Hello guys, welcome back to my channel. Aji apni khan pra last time mukbang bona de, last time tu gauri mangso bonai, I mean, murgi mangso bonaise hoile apni khan ke koise na comment tu kuri di koina. To bishi manu pra comment kuri dise, bishi thanks. Gauri mangso ke bishi comment kuri na thakise. To aji to gauri mangso bonabole jai ase. To mukbang bi thakibo aro moi la to sob mix up thakibo, vlogging etu khan na sob thakibo, moi khan ja aro ki ki khan na kheti khan sob kheti te kuribole ase de aji to. Etu khan bi sob dikhabo aro etu landslide to sabi to etu dikhai dibi cameraman. Etu Nagaland te second landslide ase de, etu bishi dangor ase landslide to, sai kena bi khatam nahoi. Opor te dikhi ase, ghor khan dikhi ase, etu Noklak la, Noklak town la ase de, etu town na, town dikhi ase etu khan to. Etu khan bazaar tak pungji pungji na etu landslide pra, etu Noklak Baptist Church etu bi pungji na tani na pura bia kuri di etu landslide pra na. Aro etu ja to etu nodi ase, tate para shuru kuri na aha la ase etu to. To bishi dikdar ase, Noklak te bi, town te bi rasta banabo koile bi tani na bia kuri diye na, ena la ase. To kun khan pra sabole ase, bhal pra ekbar sai dile bhal hobo koina etu bi request kuri ase. Ahibi, moikhan niche te. The main reason behind Noklak town la rasta kile bia ase koile etu ase. Main town te. Etu ase landslide tu. Etu pra olop bhal dikhi ase. To landslide khan toh etu thakise aro niche te ase. Etu ene moi bhabna 7, 10 kilometer pungjibo naki na etu par kuribo ki jane. Hoile last year toh, last year hi bhal para landslide nahai kena olop rukhi na ase. Last year hi olop bhal hoi kena ase. Aro this year pani gira season te kina hobo najane, etu landslide ahise koile toh pura cemetery aro town khan bi pura loi jabo pare de. Etu ase Noklak te sobse bia toh. Town pura bia kuri di etu para. Rasta banai le bi opor niche, opor niche na, gari bi opor opor te uri uri berai ase. To chalo, moikhan bi etu khan banabole karne moikhan bi ekbar sai sabo. To etu khan sob sai kena niche te namibo, ena hoina last te landslide niche wala etu bi view khan dikhabole moi try kuribo. To aji niche te jai na log. I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad. 'Cause I've been to hell and back, you don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. Over here, millets cultivate kurina ase. Let me show the ulai ase tai na. Hua nai hua toh ase. This is a millets. It's contain protein and vitamin, I think. I guess. Dhan chutu wala. And over there, maize. Chinyak. Acha. English para millets koi. It's contain lot of protein and vitamin, I guess. Nagamese para ki koi? Dhan chutu wala kobo. Hoi. Small dhan. Dhan la bhai. Dhan la bhai koi. Hoi. Hoi na? Kheti kor. Kheti kor. No upai so. No kutu pata. No kutu pata. No thingsa. No thingsa. No tin. No tin. Very poor. Very na, sorry na. Ena jungle te, kheti te eman gorom te kam kuri ase na. Baba ama khan para. Kam kuribo, anibo, khabo, aru kunuba baba ama la kotha bi namanile bishi thake na. Hoi, hoi. Etu khan ke bi ekta message dibole mon ase. Chuti time te apni khan bi ahi kena try kuribi, kinaka dukh pai na, tai khan ke dukh paise koile toh, oh, ama khan ke bi enaka dukh pai naki koina, etu moi khan bi study kuru, bhabna kuribo lage na. To, chalo, etu ase. And this side toh pani kheti ki ki khan kurina ase. And the other side, it is only already destroyed by the landslide. See. ऐसा है, देखो। I wish I have drone na. See, Mongchon Naga. Looking handsome. Kina dikhi ase? Very handsome. Very handsome. Very handsome. Aro? Na bera ase koile to mountain te bera manu nisina hoile bi landslide te bera ase. Actually, he is not handsome, but the camera is good. Camera drone lobole bhabna kuri ase moi etia. Chalo. Drone landslide to hoi. Niche te jai na ase, moikhan opor te para banai ase etu na. To sabi. Etu landslide bishi dangor ase to. Etu bi landslide. Etu rasta khan cover kurise, etu khan bi sob tani ne bia kurise, sabi na. Etu khan ase to. He. Landslide para tani ne bia kura pura. School sector tate whole simple school na. Etu khan bi bia kuri ase to. Aro main town bi bia kuri ase. Church bi dikhi ase sabi. Cross dikhi ase. Yate landslide thaka nai koile to kheti bi kuri na thaki thaka. Aro cemetery to khotom hi hoise niche phale la. Cemetery jai jai ase. Sabi na ekta side to kheti kheti. Ena hobole thaka la ase to. Kheti kheti hobole la thaka. Landslide to pura bia kuri dise. Eku kuribole napare. Sabi to etia to pathor pathor ase. Bishi diktar ase de. Koi kena landslide bi koi kena nai. Sabi. Tate ra. Tate bi ase. Tate bi jaise. Tate ra. Aro yate tak sob tani ase. Aro niche te nodi la pungji bole to bishi dur te ase. Nodi para shuru kura ase etu. Etu khan toh Noklak khan para cultivate kuri ase. And over there, Tshowao and Noklak mix. You can see over there at Tshowao village. Tshowao. Yeah, Tshowao and Lengyu. Mongchon Naga is going to dance. See, see, see. Etia kheti pungji ase moikhan. Bishi dukh paise. Moikhan toh kotai najai na. Etu khan, tate khan sob niche te namise. Moi ekla dukh paise. Rasta bi najane. Hey. Moja hobole ase de. Aro moi etu video bana toh koi, moikhan aha time te vlogging etu la bi alak hobo, kile koile video bishi lamba hobole ase, mukbang khan etu khan thakishe koile na. Etu karne moikhan video duita karne kuri dibo. Etu kina pakai khabo, etu khan bi dikhai dibo moi. To etu khan dikhai dibo aro mukbang bi koina alak alak halibo neki koina bhabna ase. To maybe kina hoile hobo. To moikhan sabo, last tak sai dibi. Morom ba moi subscriber ene subscriber bishi pungjise koile toh manu khan ke madad kuri na, bura buri khan ke nohoile ki ki khan ke bishi dukh manu khan ke madad kuribole karne bhabna ase moi. To apni khan bi jaldi jaldi etu video toh share kuri kuri na 10K pungjai dibi. 10K pungjai dise koile moi tate para hi start kuribo. To etia toh madad kuribo karne eman bhabna kuri hoile bi ki kobo? Moi la te subscriber khan komti ase, to etu karne shuru hobole napare. To moi bishi bhabna kuri ase moi bi. To moikhan hodai din pap manu, pap manu, pap manu koina bohi thakile nohobo. To moikhan para bi, moikhan para bhal kam kuri kena na, bhal kam kuri kena jaise koile etu hi bhal hobo. To moikhan bi sob age te jabole karne, Isor la blessing lobole karne, moikhan sob manu etu try kuribo. To ena hoina kheti bi pungji jaise. To age sati khan bi olop dikhai dibo. Let's go. Tatum Naga Vlogs. Tatum Naga Vlogs. Pungja sat sat kha loa bisara suku. Sabi na. Mokai. Mokai la khuri. Eman lamba hoise. Khabole ase, thik cholai khabole ase. Papaya. Aro etu suwali. Hello, kobi. Hello, kobi. What's up, man? Aro tai la mota toh yate ase. Jui cholai ase. Hi, kobi. Hi. Hi. To kheti ghor toh ita ase. Pura aina aina ase. Aro opor te bi sabi. Pura khoma time te star dikhi. Eku tension hobole kam nai. Aro eneka ase, aro moja ase, ekdom bhal ase, sabi. AC bi ase de etu. AC bi ase aro. Kobo gele na. Etu thunga khan bi aram para jabo pare. Eku doctor pai na. To chalo. Bhat sat bona time te log kuru. Bye bye. Ja time te sob moikhan eku logote ja time te. Mangso bahar te rakhi na ase de. Etu khan ani na ase. Etu chawal ase, aro etu bi chawal ase, aro etu mircha mihin kura la ase. Ye bi chawal hai. Etu bi chawal. Aro etu toh kiba khana ase. Nimbu. Kiba khana. Nimbu, kot nimbu ase? Lemon. Lemon ase toh. And then ingredients is etu ki ase koile toh? Etu toh beans, beans, beans. Aro etu ki ase? Nimok. Nimok hai. Khali nimok hi khabo. Nimok ase. Oh, khali dekchi. Alag bhi. Aro. Ye hai. Ye mangso hai. Etu mangso ase na? Mangso. Khulibi na? Oh, dikhai dibo. Pork na lagi. Humne, nahi, nahi, nahi. Wahan nahi bhai. Wahan nahi. Kaha? Kaha? Wahan se. Idhar mein? Khol ke dekhega. Kya kya hone wala hai. Humne 2 kg kharid liya. Haan. Lekin bahut mahanga hai Noklak mein. 1 kg mein kya aisa time lagata hai tum? Dekho, dekho, awe. Awo. Aisa khayega na? Kitna hai per kg? 1 kg mein 350. 350. Haan. 2 kg mein 700 na? Are kya? Kya? 2 kg mein 700, 700 rupiya. Haan. 700 rupiya. 700 hai. Kya bolega? वो लोग हिंदी बहुत, बहुत, बहुत फ्लुएंट बोलता है। बहुत, बहुत बोलता है। लेकिन हम तो बहुत, बहुत होता है, टोक टोक ना। फ्लुएंट नहीं है हम लोग तो। देखो। ये लोग तो बहुत फ्लुएंट बोलता है। Panch tenga. Panch tenga. Bamboo shoot. Acha. Aur ye tomato. Ye. Omeo. Aru etu lasun. Garlic. Garlic. Acha. Aru etu piyaz. Onion. Onion. Aru etu kun lagai diyo half to. Etu ase. King chilli. Aru etu bi ase. Onion. Aru etu he. Sobse khushi pa etu ase de. Etu aunty ekta para dia la ase, etu ekta. Aro etu, aro etu. Acha. Moi mangso loi na aise, to etu khan dhali na khabi koina dise. To bishi thanks, tai para bi sai ase koile. Etu khan ase. To, Very, very thanks to aunty. To this aunty. Yes, yes. I'm very khushi pai. Dikchi etu ase? Hoise etu. Ha? Etu ba, etu ase. अरे, सामान थोड़ा साइजिंग करना है रे। उपाय नहीं। ये दोनों मांसो kati ase. काम ही नहीं। Jungle te ase, upai nai. Jungle te ase to. अच्छा से पकड़ो, हाँ। ये कुत्ते का मांस है। नहीं है। Pork meat. हमको इसने पोर्क मीट बोलते हैं। No, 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 no. चलाओ सुरु। चलाओ सुरु। प्रार्थना करिब। Ki ki ase items? Nimbu. Beans. Beans. Beans la naam najana hoise. Aro etu ki la asile? I don't know. I don't know. Etu introduce kuri thake, moi khai thake de. Oh, chalo. Aro etu kacha khabole. Gauri mangso. Del, del. Thik khabole ase etu. Thik koi thake. Etu khabole ase. Khatam hoi ase tate. Chalo. Etu pahurise. This is yours. This is mine. Chalo, shuru koribo. Chalo, chalo, chalo. Green chilli nisna ase. Upai nai, nakhai lobo. Position thik nai tu. Kosis to kurisile, sabi to napachi dise. Dukh pa para na aro sandi eman mari ase sabi to. Etu para khabole para nai. Etu michinga pata na khabole napare. Zing zing current de raha hai wo ne. Isliye humne khane ke liye, oh, chhod diya. Khane ke liye chhod diya. Ek baar khai le. Ek baar khai le kina. Lekin thapa thap kha liya hum log. Monggo Naga bhi cylinder manga tha. Etu michinga pata nai na. Ei. Tang de bahut current, current. Humne bahut bahut kha liya. And aaj ka video to itna hi hoga. So, guys, keep on supporting me and see you in the next video. Bye. Hello guys, moikhan etia toh khotom hoise, bosti jabole ase, shuru kurise. Third class. Hello guys, moikhan etia toh shuru kurina jai ase. Toh bhat bi thik para khai loise, up te uthi bole etia toh bishi dukh pai ase. Upor te bi jai ase kunuba. Bye bye. Toh moikhan etia jai ase. Toh bye bye guys, bye bye. Next time video log kuribo.